আপনারা দেখছেন নিউজ নাও, খবরের নতুন ভাষা। Koktisalo Tripura hasteni lai buma bai gedaljak ama Tripura Sundari mutai khoro mutai riwi hani busharokni bagai tongkjang tai kahamni bagai shanka Bharat hakototi Vice President CP Radhakrishnan hasteni hamkrai tongkthar berai khiri tai hukumo mukumo awai mungni bukhaktei belai nangkukmani hinei khaklaijaka Vice President hastiwo phaimani Koktisalo Tripura hasteni mongkhojaknai ama Tripura Sundari mutai khoro mutai khulumikha Bharat hakotoni Vice President CP Radhakrishnan hani busharokni bagai tongkjang tei kahamni bagai shanai khulumka Koktisal fungo raiderogino mutai rithani manjaka Vice President bini logiwo manjaka hasteni hastefa Indra Sena Reddy Nallu tei Montri Pranajit Sinha Roy tei nangkuknai adongrokbo mutai rimani yagolo mutai khor kitingei hamkraini sabungno teibo Shuka tei Vice President Central Hapangni Prasad Scheme Project ni bisingtei mutai khor amchayo berai naikha o project ni bisingtei mutai khor kitingei tongthothok khlai tisana bagai wansuk jakha lama kaham jungsasa mutai khoro phainai rokni kahamni bagai berai khiri snamnani chaitok jakha Vice President phaimani bagai fungni simi mutai khor amchai krak khlai naikol jakha naimuthang rokni sakthar mumbai amchayo Kejang khlai torikha Vice President ama Tripura Sundari mutai khoro phaima bai berai khiri tei hukumuni bukhaktei belaino nangkukmani sal ongkhat